Phung kaham takhuk tei bukhukrok, phung aikhe hwnkhe no David Murasing ni poro domki. Dophano kebengnairok, dophani future generation no sokomornani bagwi nai sak saichungni hamkraini bagwi chaitoknairok phung aikhe nano domki rwo. Ang to democratic country o ani bo rights tongo kok sanani. Ang tini oro post khaikha, abo hai sanairok nijeni bwsano Bisramganj English medium se poriru, abo hai sanairok, grammar bujidi. Abo hai sanairok mane plural, oro kintu single borok no ang saya. Abo se buino khe kok wanjwini giyan rwi tongo. Oro ang keboni bumung mention khaiya, tei plural number abo hai sanairok hinwi se sao. Phiyaba logo logo no khoroksa bukhuk nini sago bago kwlaijagwi tamo khaikha naidi, bago kwlaijagwi logo logo no ano domki rohorkha. O bukhuk no norok jotono sininai Tanushree. Actually, agi bo student kaham no tongmani, phiyaba tabuk tamo wng thangkha norok bo sai mano. Ano domki rohorkha bo, bini sago kwlaijagwi hingkhe delete khaibaikha. Obono poroborti kale ang ma swikha, गुस्से को पालना सीखो। पहले तिपरासा का विरुद्ध बोलोगी, तिपरासा का विरुद्ध बोलोगी तो सामने एक सिपाही मिलेगा। Tiprasani birudde kok sakhe ano sipai hisabe bwskango ang kebengjak mannai hinwi sakha. घर का बात करोगी तो दोस्ती भी निभाऊंगा, लेकिन जाति पहले, और जो सच बोलते हैं वो डिलीट नहीं किया करते। Thank you, take care and go ahead with your mission. Bini bumung khui to ang aro jaga kunu sama kwrwi norok nuk khna, hai phano bini sago kwlaijagwi o bepar no twi no bono domki rohorkha, hingkhe ang swikha. Tiprasani birudde sakhe tamo ma sanai, hai phano bini bumung khui sama kwrwi, kintu bo bago naharkha ta, bo sama gwnang khaima gwnangwi. Hingkhe bo sao, "Don't be so much cheap, family को बीच में मत लावे मर्द," hinwi sao. Bini family no tobo hai rai hinwi bo sakha, mane bini sago kwlaijak thangkha ta bo. बच्चा है छोटा सा, उसको तो बख्श दो hinwi sao. Bini chwraini bagwi belai kha nangjakha ta. Hingkhe bo sago kwlaijagwi. तुझे टिकट चाहिए तो earn it, but मेरे बच्चे को बारे में बोल के नहीं। Ar to bini bwsani bumung, bini bumung kono swima kwrwi, kintu sago nangjakha. Hingkhe tabuk norok wansugwi naidi, borok kintu sai mano borok je dophani birudde borok samung tangwi tongo. Kintu nijeni bwsa bwtwini bagwi borok bwswk care. Borok sago kwlaijagwi amswk tension. Nijeni bwsa bwtwi sak saichungni bagwi hinkhe. Borok kintu jara Devanagari ba Tiprasano kebengnai, Tiprasani birodi sanai, borok kintu prottek khe nijeni bwsa bwtwino English medium o phwrwngo, kaham phwrwngo. Kintu buini bwsani beparo wngkha khe borok dophani birudde thangwi phano sak saichungni hamkraini bagwi buini bwsani birudde khe borok kubuni dophani kok bai samung tang. Hingkhe ang sakha, तुम्हारा नाम मैंने कब लिया, कहाँ पे लिया, खुद को क्यों अपने आप दोषी मानते हो? इसका मतलब तुमको मालूम है तुम दोषी हो। Ang sakha, nwng sak sakno dosi manwi nawi no sak sakno bago khiklai nakha. Hingkhe wansugwi naidi, ang teibo sakha, omono Kokborok bai sasino, 16 lakh Tiprasa boni bagwi khe borok chinta kwrwi. 16 lakh Tiprasa borokni bwsa bwtwi tabuk kwbangma hajar hajar student porikha rwnai madhyamik 12. Borok English medium porinairok Bangla bai swi manglak, porwi manglak. Borokno hwnkha khe borok Bangla bai ta proshno sapok rinai, Bangla bai swidi hinwi sanai, Devanagari bai swidi hinwi sanai. Hingkhe hajar hajar Tiprasa bwsa bwtwi rokni rajnitik phaidani bagwi, borokni sak saichungni sarthokni bagwi, dophano kebengwi, borokni bobiswtni bagwi khe borok chinta kwrwi, kintu boni bumung se khuyaku. Othocho borok sago bago najagwi nijeni bwsa bwtwini sak saichungni bagwi bwswk tension, bwswk chinta. Omo hai borok rokno, jati dophano kebengnai rokno borokni bektigoto life o chwng thangya phano borokno murtur jobab ma rwnai, murtur jobab borokno, murtur jobab ma rwnai. Naidi, 16 lakh Tiprasa, hajar hajar student, buini bwsa bwtwini bagwi khe borok tension kwrwi, bwkhe thwikhe thwi thang tong hai se. Ma pori yang thang, lekha ring yang thang, kono tension kwrwi borok. Kintu sak saichungni bagwi khe, nijeni bagwi khe bwswk fikar. Boni bumung se khuyaku. Boni bumung se khuya, boni bumung se khuma kwrwi, othocho bago nawi nai, ang hamya sama gwnang ba, ano sakna hinwi wansugwi nai, nijeni bwsa bwtwini bagwi aswk tension, aswk khe careful. Borok sio, borok je chaya samung khai tongo. Nijeni sak saichungni kaham khe borok sai mano. Kintu buini bwsa bwtwi lakh lakh Tiprasani bagwi khe borok wansukya. Kintu, my dear, norok kaisa mistake khai tongo. Tini nwng sak saichung bwsa bwtwi ni bagwi eksa careful. 16 lakh Tiprasa ni bwsa bwtwi, 16 lakh Tiprasa ni bagwi nwng careful ya, borok kwma khe kwmai thang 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 thang. Kintu muitu narwk di, Bangla o kaisa kok tongo, "Gute pore gubor hase." Muskhi kwran khamo, miskip kepek khe mwnwio. Nwng muskip kepek bo, muskip kwran nwng bo sokjaknai. Chwng Tiprasa rok swkang thwiyano nwng salsa pore ma komornai, nini bwsa bwtwi theke suru khainai, nini bongso adi bo. Karon dophani birud thangwi nai kebo o swngcharo nije sak saichung kwthang tongwi maya. Nini dopha komor kha khe nwng bo komornai, nini bwsa bwtwi bo komornai. Nwng soi soi nini bwsa bwtwino hamjakna se rwngya khoisi. Careful swngya kho. So be careful Tiprasa rok, tokla sikari tei tomsa sikari ni theke chwng careful ma tongnai. Bono ma sininai, murtur jawab ma rwnai, bono tongmung chamungno chwng ma naisiknai. और आप लोगों का खोखले धमकी से डेविड मुरासिंग डरने वाला नहीं है। एक दिन सबको मरना पड़ेगा, दुनिया छोड़ के सबको जाना पड़ेगा। ये सब खोखले धमकी हमको मत दो, किसी और को जाके दो, हम डरने वाला नहीं है। ओ, हमको डराना चाहते हो, हम डरता नहीं है। जो होगा देखा जाएगा, लेकिन सच बात बोल के रहेंगे। जहां पे तिपरासा का विरोध बोलोगे, वहां पे मुंहतोड़ जवाब मिलेगा।